Vitamin deposu olan dut meyvesinin başta kansızlık ve egzama tedavisi gibi sağlığımız için birçok faydası bulunsa da asıl sağlık mucizesi yaprağında bulunuyormuş. Çay olarak demleyip kullanıldığı takdirde sütten 25 kat fazla kalsiyum, ıspanaktan 10 kat fazla demir içeren dut yaprakları şeker hastalığına da çok iyi geliyor. Dut yaprağı ile hazırlanan çayın vücudu canlandırıcı ve rahatlatıcı özelliğinin yanı sıra karaciğer sağlığı için de günde 2 bardak dut yaprağı çayı içilmesi tavsiye ediliyor. Dut yaprağı çayının en bilinen özelliği kan şekerini dengelemesidir. Bunun yanı sıra çayın ateş düşürücü etkisi ve ağrı kesici etkisi de bulunmaktadır. Ayrıca idrar söktürücü etkisi olması sebebiyle vücuttaki ödemin atılmasına da yardımcı olur. Dut yaprağı çayının kalp rahatsızlıklarına da iyi geldiği bilinmektedir. Şimdi bu mucize çay nasıl demleniyor onu tarif etmek istiyorum sizlere. Öncelikle dut yapraklarını nane gibi kurutup bir kavanozda saklamalısınız. 1 litre içme suyunu kaynatın, içerisine 2 yemek kaşığı kurutulmuş dut yaprağı koyun ve bu şekilde yaklaşık 2 saat demlenmeye bırakın. Demlenme işlemi bittikten sonra çayı süzdürüp içebilirsiniz. İşte şimdi asıl bize kış aylarında çok gerekli olacak bilgi. Soğuk algınlığı, boğaz ağrısı ve öksürük için birebir gelen bu çayın demlenip sabah kahvaltısından ve akşam yemeğinden önce aç karnına içilmesi önerilmektedir. Her zamanki gibi yine belirtmeden geçmek istemiyorum. Ne kadar doğal olursa olsun bu gibi doğal takviyeler asıl tedaviyi aksatmadan alerjik durumlara dikkat ederek kullanılmalıdır. Şeker düşürücü özelliği olduğu için şekeri düşük kişilerin ve hamilelerin kullanmaması gerekmektedir. Evet, bugünlük de bu kadar. Şimdilik başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.